impresión de la casa. Me da la impresión. A ver, No sé. esta es la entrada. Esta es la entrada. Y lo que quiero hacer es este ladrillo convertirlo en una franja blanca. Este ladrillo va al costado de los dormitorios. Esta no, ¿ah? Por este lado. No, solamente La cenefa que va con... solamente la cenefa que va al costado. ¿También graba Y da la... cámara? ¿Está grabando? ¿Audio? Sí. Está hasta acá. Entonces hasta acá terminaría la raya blanca. Esta es la entrada El fence al está patio. bonito, compadre, está nuevo. Ajá. Y otra cosa que quiero hacer es esta entrada que está aquí, tal vez convertirla en un bonito tile para darle personalidad. Esta es la puerta de entrada.